Hello, sopi u le naote ho jouse, insung mi ho nabonchauvin, khopha kahin pe kit uve. Tunia avela ipu ipa teuva kona eikipeson paocham tuh ho seidoh kit thei dinga phat pha imu jal un hatchungnung Pathen loupina ipeuvin ithangvah uve. Abanin tunia ina ngaito diuva paocham tuh iseidoh masang uva, ina ngaito diuva deium kasah chu, examine what is said, not who is speaking. Ipi kisei ham ti ngaiton lang, koi houlim ham ti kisah lelpi dan. Thu tampi seilouvin ana panpai u hitin, akhatna iseidoh nom u chu, ujin alolhahsa anen, mihemin alolhahsa ane ngaipoi. Mihem chu ganhing kihilou ahi. Uicha chun alolhah, an ham anehsa alolhah chu avela aneh kit thei e. Mihem vang chu idalhahsa hinkho, judon hinkho, ganja tep hinkho, juar kap hinkho nana mana nadalhah ta a, ahile, hichea chun nakinungbol kit lou ding tina ahi. Ihinkho lui ipailhahsa, avetsahnan, ivon tel ta a, ivon sesa khat chu, kati von kanei tapoi kiti a kia kit theilou ahi. Ajeh chu, mi lah a alen min einuisat ding ahi. Von hijongle, von chu hina jongle atel a ahitai. Hijeh a chu, ipu ipa teuvin, ujin alolhahsa anen, mihemin alolhahsa ane ngaipoi tia eina hil u ahi e. Anina in, vohchal hoi vangin vohpi thaigop alhai je. Khosunga, khosung chengte hiuvin, khosunga vohcha iva a ahile, vohpi gop cheh chu, vohpi thaigop jong chu, vohchal amu a ahile, vohchal vanga chu, vohpi thaigop jong kipatdoh a, vohchal toh kijui kit thei ahi e. Hiche bang banga chu, khosung khatna jong, hiche hi, ki-enghouna jong ahipon paocham tuh hi, kichothouna, kisuhlipna, kijontaina khat paocham tuh jong ahi e. Nupi khat jong, ahilouleh tehse khat jong chu, nungah melhoi tah amu le amit hah keu ahi. Nupi tehse jong chu gollhang melhoi tah amu le amit hah keu ahi. He kadecha, nangcha chu koi chanu nahi hai, nangcha chu koi chapa nahi hai, tia aga pachat nu, ahilouleh damsot nu, ahilouleh hingsot nu tia phatthei aga boh. Ahivanga chu, ipu ipa teu paocham tuh in asei chu, vohchal hoi vangin vohpi thaigop alhai je kiti banga chu, tehsen jong nungah melhoi tah amu jeh a chu amit hung hah a, alung hung thou a hung kipahdoh kit ahi e. Hiche chu chomcha iga seichen u ahi e. Athum channa a, nupi ponkhong theilouvin akoma chapang kichem angoh e. Chuchu tamsei louva ihet diu ahi jenge. Thil khat nabol a, nabol theilou mana chapang navela kichem ho nangoh. Ahilouleh, ball peh ho chu, ball akhum theilou mana chu, mo lunghan a, a opponent ho, a against ho, chunga lunghanga hitabanga chu, hun ama natong go jing, ball peh sanga mi keng peh go jing hitabang khat chu. Ahilouleh, nupi khat in jong pon ahin khon a ahile, anungah laiya ponkhong ana kithem chuh lou, ponkhong theilou nu chu, ji ahin nei jou phat na chu, pon ahin khon le, avela chapang kichem ho chun, apon jem lhen theilou jeh a, apon khon theilou jeh a chu, kicheh doh un, nangho jeh a hi kapon khon ding jong agi alama kakhon theilou ahi tia, chapang kichem ho ngoh jing, hitabang chu. Thil khat ibol a, ibol mo mana mi ngoh, hiche chu kiseina ahi e. Alina in, phalbi nilum poh le golngai koma tou akichim poi. Phalbi nilum poh, phalbi nisa hi choma ahin, nikho choma ahi phalbi lai hile. Hijeh a chu, phalbi lai le adap jeh a chu, Phalbi nisa chu gollhang konkhat athase thim ho dehdeh chu lentol hama, ahilouleh mun khat nilum hoilai a chu luma, imu nilhum jeng thei ahi. Hiche bangbanga chu igol ngaipen nu, igol ngaipen pa koma itouva ahijongle, nikho che lam kihelou, nilhum lam kihelou. Hiche chun avetsah chu, ithanopna pen leiset a, ikipana pen bol akichimpoi, ti avetsah ahi. Angana in, songpi songchan atheh e. Inam sung uva hin veleu hen, nam lamkai ho jong nam mipi bei a hitheilou, nam sepai ho jong nam mipi bei a hitheilou, nam lamkai ho pal tana jong amaho achang uva hitheilou ahiuve. Khocheng ho jong haosa bei a kitheilou, haosa ho jong khocheng bei a hitheilou ahi. Hijeh a hi songpi songchan atheh e kiti hi inam sung uva ikidoto uva, eiho ding cheh a ikiloilut ngai e. Ihaosa uvin jong kho khat na haosa khat cheh um ahin, kum khat na lha 12 um ahin, lha 12 sunga lha 10 sung beh hi scheme hung ho, BPL katipoi, AAY, ahilouleh adang dang chini henlang, chule leithao henlang, ahilouleh ipi hijongle, ahung ho hi khocheng ho lha 10 beh peleu hen, Pathen in iti phatthei eiboh da uva, ikhosung u iti phatthei aboh da le ham. Avetsah nan job card ho jong tulai a scheme hoitah tah ahung um tai. Hia chu songpi jong chu lailai le chun songcha tamtah ilaidoh diu ahi, anoi lama. Songchan atheh jeh a chu detna ahi. In jong chu song khat lele a kisadoh theilou ahi. Song neocha cha in alen tahtah atheh a, songpi ho chu atheh a, hitia chu a foundation abul kin pana kinsa ahi. Hijeh a chu tunia hi inam sung u hi ikithah sem kit nauva, khat le khat ikithukhom diu ti hi, kithukhom louvin hatna aumpoi, pankhom louvin, kithehto louvin hatna aumpoi ti pa igeldoh kit diuva, chomcha khat na ihin sei kit u ahi e. Ngan atam athipi, mihem in atam ahinpi, chuvang hi tam sei louvin, mihem chu population atam tengle kihinpi ahi. Nga vang chu ngakul a nga atam behseh tengle, amaho le amaho jong, ipi ham, hung kineto thei u. Ahilouleh nga chu atam val tengle, tui jong akiling ding um theilou. Tui akilin lou teng nga jong chu hing theilou ahi e. Tam sei louvin, mihem in itam u hi ihinpi u ahi e, ti chu chomcha iga seidoh ahi. Abanin, asagi channa din, kivalup thalpho hih in. Valup jing jong khu phalbi nisa a oi a, athal nga dehset na lum jing a ahi in. Tunia hi kivalup thalpho hih in kiti hi ihinkho uva iti kilah diu ham? Mihem khat jong chu natong louvin, neh le chah hol louvin, hiti chun lum lum jing hen lang le, thasetna hinkho man le iti, nipi lai le ipi ane a, phalbi lai le ipi ane a, chu lai le hoiya kichol ding ham? Hijeh a chu kivalup thalpho hih in tia upaten, thase hih in, nipi laiya naneh ding, phalbi laiya naneh ding, chavang laiya, chu laiya neh ding, holna a kisah lel ding ahi tia hi, ipu ipa teuva kona paocham tu eikipe. Thase a moh lup lup ding ahipoi. Akona in so in ajo angai e, hiche jong hi tam sei louvin. Chapang khat jong chu a eng eng a ga bol a, neh thei ga choh pel. Ei ngai cheh, ei ngai cheh jeng e. Nungah khat jong chu jol in lang hile chun, na jol a, na engbol chan a chu, na deina chu kibe cheh, kibe cheh jeng ding ahi. Soh in ajoh angai e. Avetsahnan i nam thudoh louvin, Tangkhul ho, kihon, Wisadu ho katiuvin, abangin Songkoh ho itiuvin. Amaho toh ikigal louvin. Hinla amaho langa pang ding jong kibei dih lou ahi. Hitobang khat chu ahi. Ahilouleh Meitei te chu tam iti vang uva chu, amaho hi eisugenthei pen u. Amaho thunoiya chu kun ding ahi nai. Hinla amaho langa pang a jong kibei dih kit lou. Hitobang khat soh in ajoh angai e. Asomna in, ui apu anga ahang e kiti hi. Na uichalpa chu nakom ma chu ahan ahang kichat neilou chu. Ahivang, kholai a achangseh a potdoh henlang uicha dang hon hin hap le hung lut jeng ahi. Hung lhailut loi jeng ahi. Aumdan hi. Mihem jong, i insung lele a, i khosung lele a, WhatsApp le mobile lele a hi, kihangsan, ui apu anga ahang e. I umna mun bouseh a i nop i got khetdoh lou ding, seidoh lou ding. I chena jouse a, i umna jouse a, thupha, ahilouleh napha toh ding. Chuteng le, ipi ham, kol le vai lah a um jong le hen, i umna mun poh a chu hinkho mana, i umna mun poh a chu, eima integrity, i hina pa chu kiletsah tah a, kichapousah ding, kiletsah ding tilou, i hina chu kiletsahpi a, genthei jong le hen, i genthei dungjuia, i toh tohna phatechan a toh ding. Ponnoi bouva, WhatsApp bouva, Facebook bouva, hangsan lou ding tina ahi e. Humpin agaochahsah abol tei e, 11 channan. Ipu ipa te, teuvin ana sei chu, humpin agaochahsah abol tei e atiuve. Tunia hi mi ham khat chun ajo tho ji achi vang hi o, nikho khat le kabol ding ahi. NSCN IM hon eihin tha o, Tangkhul ho toh ikidou u hi. Eihon ihet phah lou vang a, sana kona amaho ana kigo uva, 1956 langa, 50 langa kona ana kigo uva, 1991, 92, 93 a hung kipan uva, eihin ban tha u hi. Hijeh a chu ipu ipa teuvin humpin agaochahsah abol tei e tia asei u ahi e. 12 channa in, poi gal sohcha ama le ama akivet dai. Poi gal lai a chun ana khop behseh u ahitan. Hijeh chun gal kona ache vang chun akhop behseh tah jeh u chun amaho le amaho ana kivet da uve tia chu ipu ipa teuvin ana sei u ahi. Hia chu tunia hi igenthei behseh phat uva hin, eiho le eiho jong ikivet da gam tauvin, ikithat uvin, ahilouleh kitoh lou tah in icheng khom gam tauve. Hijeh a hi, hiche hi poi gal sohcha ama le ama akivet dai. Gal ana bol da leu, ama le ama hung kivet da ding, kivet da lou ding ahi. Gal ana bol jeh uva chu akhop behseh phat uva amaho le amaho ana kivet da u ahi. Tunia jong hi igenthei nau hi koi dang in eibolpeh u ahipoi, eiho le eiho kibol ahiuve. Hia chu eiho le eiho ikimuda to kit nalai uva ahile, hiche hi Pathen gaosap ichan nau ahi. Hia chu tunia hi hiche chu hilouvin, khat le khat ikingailut joh diu hi avela ikitem kit nau ahi. 13 channan, uicha le sagu aumkhom thei poi. Na an nehna sagu chu gale lhale chun uichal anga chu umthim man lou a abo pai jeng ahi. Hia chu mihem kinahna thei thu jong seipou hite. Insung khat le khat kitomona ding thil jong bolpou hite, thu seipou hite tina ahi. Nampi khilhahna thei natoh lou ding ti hi, ipu ipa teu paocham tua kon imudoh u ahi e. A 14 channa a dingin, Khotekhu le Belchaphul ti hi iga seidoh nom un ahi. Khotekhu le Belchaphul ti ipi seina ham? Nathuh mei a chun lungthuthum songte ahiuvin. Nathuh mei a chun bel song in lang tui ga song le chun mei ahat jeh a chun tui jong chu phul loi chel jeng ahi, gangchel a phul jeng ahi. Khotekhu in lhomte khu jong chu abol atoh jouse uva chu kilungto uva ajo loi jeng u ahi. Lou abol jongle vat khom untin ajo loi jeng, atoh lam jouse uva, hou thudol hen tahsa thudol jongle akilungto jeh uva chu khonom tah kisei ngai tah a hinkho aman u. Chuchu ahi, Khotekhu le Belchaphul kiti chu. Ngan atam athipin, memin atam ahinpi kiti ahi. Ahivang tua 14 channa ahin sei u, Khotekhu le Belchaphul kiti. Mi chu lhom jong leu hen, kilungto tah a ipan uva, ahiloule kithakhat tah a ipan uva, kiseise le hela, kiseisetna um jongle, pankhom phat hiting, ipankhom kit uva ahile, koima eijou diu umponte ti hi avela iga kitilkhou kit nau ahi e. Ajona pena kasei nom chu, a 15 channa in, beng abun akilhuh ne ti. Mem khat chu ito jongle, ipanpi jongle, panpi nam lou. Ito jongle, igato jong chu tongkhop lou. Kate agenthei e tia gapanpina. Ahiloule, ahahsa e tia panpi. Ipanpi vanga chu ama a kithohna umlou. Ama a kihambolna umlou. Hijeh a chu lolhinna himhim chu neilou. Akum kit jongle a inchen angai bangbang hikit. Hitabang chu beng abun akilhuh ne tia ipu ipa teuvin ana sei ahi. Tunin jong khangthah te jong kigel u hite. Nanu napa, inu ipa teuvin hatah a eipanpi uva, sum le pai eipeh uva, lekha sim ham, ahiloule service bol dinga city khosung, ahiloule town sung, in nomtah nalahpeh a nakoi u ahin, nahon nakihambol lou leu, lolhinna nanei lou diu ahi. Nanu napa uvin to unlang, nanu napa u nangaichat jouse chohpeh jongleu chun, nahon lekha nasim lou leu, nalolhin lou diu. Chihna thepna chu ahi ding dola, na college, na school, na room, na kitchen, hiche jat chu nakisah lelpi ding. Nakisah lelpi ding dang aumpoi. An nehna na kitchen, nalekha simna na room sung, nathemjilna na college ham na school mun, hiche ho thum bou chu naho dinga nakisah lelpi diu ahi. Achuti loule, ipu ipa teu, beng abun akilhuh ne ti banga chu, ipi bol jongleu chun, angai ngai, BA hin jou jongleu chun, MA jou unlang hijongleu chun, angai ngai nahi diu ahi, nakihambol lou leu, ti chu ajona pena ikiseipeh u ahi. Tunia paochamtu 15 iseidoh u ahin, ipu ipa teuva kona eikipeson paochamtu part 4 iseinauva, seikhel auma ahile, YouTube ma kin upload ding ahin, cho jouse comment section a comment in bol inlang, seikhom utin, nangma ngaidan jong apha jouse ilakhom diu, jou tengle episode khat, paochamtu jouse episode khat isem kit diu, iseikhel ho revision suhdihna le update ihin bol diu ahi e. Tunia, hiche paochamtu part 4 ana ngailha jouse Pakai Pathen in malsom cheh tauvin. Sopite ho, hiche Seithang Singson channel ti YouTube channel hi nangman navet masat pen ahile, like, share, subscribe, comment bol inlang. Chuteng le kikhat le khat kitosot thunan hatah in iloi ipai ho jong ana share u ti, ti hi avela ikitep kit nau ahi, kakipah e.